My people, my people, Calabar woman don come. As they dey talk am say love no dey judge for this world. Love na love, love no dey judge o. Na the tori wey me I don bring for una this evening. One brother, one small brother like this wey dey from Congo, I think. That brother, him be 25 years old. Him go soon turn 26 year old. Na so this brother come fall in love with this grandmama wey don old enough, wey fit even be im great grandmama. Na this boy turn dey love am. Dem dey love themselves well well. They dey talk say love no dey judge, and na so me so I dey talk am for my heart. Anywhere wey person find love, make you carry that love, hold am tight. Una know say as we dey African people, plenty people go dey talk now say, ha, na because of money. E might not be because of money o. Sometimes, you know, this heart, where your heart just dey follow, na there you too you go follow. That is why I no wan join this our grandmama wey fall in love with this brother wey come study for their country. The mama na the landlady for this brother. Eh? As she dey do landlady, this boy dey call am my wife, like they dey just dey joke with one another. People come dey think say maybe the woman, she just dey take care of this guy just like im grand pikin, wey e just dey help, they dey stay for her compound, dey pay rent. Na so this boy come talk say he don fall in love with this grandmama. Na so the grandmama come talk say she, her heart, na so the heart come fall for this guy. She sef come dey love the guy, and she dey ready make she wear her wedding gown with this her fine boyfriend. Una dey see how this boy dey shine? E get many of us wey we no fit even get guy wey fine like this guy. Wetin be love for this world? If your heart dey good towards man, you dey show that man love, or the man dey show you love, no matter wetin age be, una go fall in love and una go love una sef. That is for wetin me I dey talk o. I no dey join this grandmama. I dey happy for her. If truly this guy really love am, make she enjoy her life o, before death go call am. Because this grandmama, as we dey see like this, maybe we no know wetin she don pass for this world o. But Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. Wahala, they say e no go finish for inside Abule. This love, eh, me no come understand. They really say love is blind. They say love, na so oyibo people make us understand say love is blind. Because I believe say if the love not really dey blind, eh? If love not really dey blind, I no see where this our brother wey go turn 25 years this month. Na he come go for Congo, na this one for dey happen. So say he fall in love with a woman wey reach to be his grandmama. His grandmama, na I dey tell una so. Na this our brother fall in love with, my people. As I dey talk to una now, the love wey two of them dey play no be small thing o. This one na dem dey call love is blind. Na matter affair wey dey carry me dey go for street of Facebook o, now I take see am, I say, ah, ah, my people go like to see this kind thing. Say, a dede, a old woman, as a grandmother. This one no be even say na advanced woman now. You see say, okay, yeah, na advanced woman. This one na grandmama wey be say, this woman age now, e go don dey go 100. Na him this our brother wey dey 25 years say he fall in love with. Una sure say no be juju be that? How he take know the grandmama? He go serve for that place. So he stay the grandmama house, dey help am. The way the grandmama take dey nice to am o, na him two of them come fall in love. Ah, ah. Hey, they really say love is blind o, my people o. Only me one no go say this one. Make una join me. Make una watch this video with me. This matter shockalize me, like, seriously. I never see this kind love before. I never see this kind love before, my people o. This kind love, me, I never see am before. Now I say no, my people go love to see this kind thing. Now I say make I bring the video, make una see am. Wahala, they say no go finish for inside Abule o. Wahala no go finish for inside abule, my people. This love, eh? Love is blind, really. A young boy go love a dede grandmama. Nothing wey Musa no go see forget o. Nothing wey person no go see, no wonder. Musa don see, see, see. Sotey Musa come tire. E come tire for the matter. Make I put the video, make una see. Una help me share the video. Because only me one no go hear this one. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Please help me to share the video. My people, my people, Calabar woman don come. As they dey talk am say love no dey judge for this world. Love na love. Love no dey judge o. Na the tori wey me I don bring for una this evening. One brother, one small brother like this wey dey from Congo, I think. That brother, him be 25 years old. Him go soon turn 26 year old. Na so this brother come fall in love with this grandmama wey don old enough, wey fit even be im great grandmama. Na this boy turn dey love am. Dem dey love themselves well well. They dey talk say love no dey judge, and na so me so I dey talk am for my heart. Anywhere wey person find love, make you carry that love, hold am tight. Una know say as we dey African people, plenty people go dey talk now say, ha, na because of money. E might not be because of money o. Sometimes, you know, this heart, where your heart just dey follow, na there you too you go follow. That is why I no wan join this our grandmama wey fall in love with this brother wey come study for their country. The mama na the landlady for this brother. Eh? As she dey do landlady, this boy dey call am my wife, like they dey just dey joke with one another. People come dey think say maybe the woman, she just dey take care of this guy just like im grand pikin, wey e just dey help, dey stay for her compound, dey pay rent. Na so this boy come talk say he don fall in love with this grandmama. Na so the grandmama come talk say she, her heart, na so the heart come fall for this guy. She sef come dey love the guy, and she dey ready make she wear her wedding gown with this her fine boyfriend. Una dey see how this boy dey shine? E get many of us wey we no fit even get guy wey fine like this guy. Wetin be love for this world? If your heart dey good towards man, you dey show that man love, or the man dey show you love, no matter wetin age be, una go fall in love and una go love una sef. That is for wetin me I dey talk o. I no dey join this grandmama. I dey happy for her. If truly this guy really love am, make she enjoy her life o, before death go call am. Because this grandmama, as we dey see like this, maybe we no know wetin she don pass for this world o. But as she don fall in love, make we happy for her. Na wetin me I come tell us today. If this grandmama fit collect this kind fine guy for all these young young girls hand, make she come package am. Una dey see wetin they dey, where they dey stay. You no go talk say na because of money, because me I no dey see the money, or maybe the grandmama get plenty asset somewhere o. But sometimes if we dey see love, make we dey respect am, because no be today o. I dey wish them many many more years together. The grandmama go reach 100. She go dey enjoy this guy. She go die till she go die. Na wetin me I mean.